I welcome you all to our input distribution program. Today we are going to distribute piglets, feeds, medicines and vitamin. Plus select ka·jok, different different villages like Aminda Rangsa, Aminda Simsang, then Nenja Bolsugiri, then Darengagal, then Walbakgiri, from all these villages under Gambegre block and Rongrang block, West Garo Hills district. And we are going to distribute 62 numbers crossbreed piglets, that is mostly Hampshire cross. These are crossbreed, and so that these our farmers, they get more production. That is because these crossbreed pigs, they grow early and they gain body weight more than local pig. So da·al chinga ia maiba wak bi·sako na·songna distribution ka·na am·enga ba sualna am·engaha. Uade tribal sub plan-ni ning·ao. Ia tribal sub plan minggipa maiba scheme ong·aha. Ini ning·ao na·songna chinga ia distribution ka·gnok. To na·song bang·baten ia na·songna da·isom adam aganjok, ia chinga maiba distribution ka·gipade iade maiba jatara ong·eaha Hampshire cross. Je somoi na·songko saobarang sing·a ong·ode, banonikon man·aha, KVK ICAR office-onikon man·aha, mai jat, Hampshire cross, iarangkode at least agana man·na nanggenok na·song. Ar na·song chanchinaba donga, maiba na·song chinga indita chel·aoniko na·song saobarangde pringonikon maiba sengengaha, ia wak man·ani gimin. Maina indita chel·aoniko chinga maiba wakrangko ra·bae on·engaha. Maini gimin? Wakrangkode ia Rongrang bajaroba man·aiachim. Maina chinga chel·aoniko ra·baemna na·songna on·na am·engaha? Maina iade namgipa jat ong·aiaha. Namgipa jat agane chinga local-ba namgipa jat ong·a. But mai difference donga, inode bisongne maiba bende, maiba taraki da, maiba mai agangnok. Ikode dal·aiaha aro. Oe. Inode na chanchipe, na·songni wak local-ko na jila ong·ode chanchipe, jadok jilani jamano uani maiba ojonara chanchipe kg 20 ong·aha. Ar ia jatna komse kom jila ong·ode komse kom 25 ong·genok. Just example-na aganengaha. So ini gimin namgipa jatrangko maiba chinga ra·baemna na·songko on·enga Garo Hills-o. To je dakgimin ar chinga maiba ia KVK side-onikoba anga mingsa request ka·na sikaignok na·songko. Ia maiba na·song jilmitingode, maiba ia bipa on·genokba, iko kasapae kasinabeha. Kasiode mai ong·gnok chingni next generation maiba next maiba bi·sarangkode ua pure jatrangkode man·jawaha. Ha, bi·sarangko, so chanchipe na·song ia namgipa jat, ini gimin ia biparangko doniminan at least na·song local-chi cross ka·oba namgipa bi·sarangkode man·gen. To ini gimin maiba na·songko gimikan jora milimingna on·engaha, bipa mangsa, bima mangsa dakemingna on·engaha. Ong·jaode khali na·songko direct khali bimararan on·na man·aigenchim. To ia namgipa jatde next-o man·ani gimin biparangko on·engaha. To aro ia ong·aijok, to sakprakna dakeminan bang·baten select ka·aha already, maiba na·songko manggni dakeminan bipa bima dakeminan on·genok, plus cha·ani maiba 50 kg dakeminan on·genok ua manggnirangna. 50 kg adalko maina on·engaha, nibo, iarangde chinga farm-oniko ra·baengaha. Farm-ode bisongde maiko on·aha, ching gita indigin direct maiba miti habi jabi galani dongja. Bisongde direct maiba cha·ani briminan indigin dakeminan jilengaha. To ia adarko ia maiba feed-ko ba ia danako maina on·enga, na·song noko ra·eminan ia dana baksa na·songni jekon pangnan maiba wakrangko on·engaha, uko mix ka·eminan biko unsa maiba ka·bo, ranta dakatbo, habit dakatboha. Je dakeminan jamano ibiaimina biko ia watiminan danako watiminan maiba na·songni on·arangko cha·na man·aignok. Ong·jaode da·o nokchina ra·angemina na·songni cha·anirangko on·aode biade cha·jawaha. Indin siaignok, cha·gijai. To ini gimin na dana baksa mix ka·emina na·songni cha·anirangko mix ka·ena on·na nanggnok, uni jamano ka·sinsin biade uade ranta man·aignok, ue indigin dakeminan cha·eminan changade, ade tangna nanggnok dakeminan. So ini gimin danakoba on·enga. Gittamgipa na·songni maiba medicine-rangkoba ia madam on·genok. O madam maiba medicine-rangkoba name knae ra·ibo, maidakgen basako on·na nanga, mai dakgipa ong·ode on·na nanga. Ar kasapae na·song jerangan maiba wak ra·engaha, ia madam-ni number, contact number-ko at least ra·angaiboha. Maiba sabisi ong·a ong·ode at least na phone ka·e singbo, madam indigin indigin ong·a. Maiko anga dakgen, ba maiko on·genok, nangni samongipaoniko iako on·gen, ma uko on·genok dakeminan, at least. Ong·jaode bang·baten manderang ra·eminan, nokchi ra·eminan ua A·chik samo on·gen, mai samo on·genok dakeminan siataiaha. Anga sakantian ia programo rimchaksoenga. Actually, ia program, tribal sub plan. Ia schemes-ni bidingo chinga rokom rokom janggi tangnani cholrangko encourage ka·enga among the farming community, especially the farm women. So da·al chinga pig, wakko maike jilgen aro ia wak sualna ska, specially crossbred pigs under these schemes. This tribal sub plan ua biapo actually implement ka·enga, je biapo manderang more than 50% of the populations are tribal, especially to help them with income generating activities under these schemes. So, uni gimin, I'm really thankful to Dr. Sagarika for taking this initiative to distribute crossbred pigs among the farming community to enhance their income. As we all know, the farmers of Northeast as well as especially West Garo Hills district, they are very fond of having pork meat, pig meat, which is also known as pork. But somehow we find there's a huge gap between demand and supply because the pigs reared here are mostly local and it's reared at the backyard. Maiba nok ki·sangon maiba jilenga. Aro cha·aniba namen on·jaenga, jeko chinga cha·e gal·enga, ba ta·a ia gimik ritemingna chinga on·engamo local pigs-rang. Uni gimin, ia scientifically maike na·song ia wakko jilgen, aro mai jatko jilemingna na·song ia meat production-ko baria man·gen, ua chinga joton ka·enga through this program. And so today we will be distributing around to 30 farmers from different villages, around 62 to 65 crossbred pigs under this scheme. So I congratulate all the beneficiaries, all the women farmers, all the farmers of West Garo Hills who have been selected under the scheme for rearing these pigs. Along with the pigs, we'll be also distributing your vitamins, minerals, as well as feed and medicines, so that at the time of crisis, when you rear these pigs, at least you can meet up with the crisis of, like, various diseases and other malnutrition point of view of the pigs, so that we get a very healthy pigs and increase or boost up the production of meat. So with this, again, I welcome you all to this program, and I pray to God that you'll be rearing it very nicely. With your effort, the meat production of Garo Hills will boost up. Ko Krensila S Sangma. Badia songni ong·a? Aminda Simsang. Aminda Simsang. Acha, ino da·al maini gimin nibaha na·ara? ICAR, ICAR KVK sangsangriona iba anga. Maini gimin mai program donga da·alde? Wak sualani. Wak sualani, ha. Ia, nama jatko. Nama jatko. So, ia ICAR KVK na·songna ia wakko on·enga mo. Iara mai jat ong·a, mai jat ong·a? Hampshire. Hampshire cross, ia. Hampshire cross. Hampshire cross. Acha, ini bidingode na·songni songni baita sak man·engaha ia wak? Chingni songni sakbri. Sakbri. Sa maiba sakbriko baita dakgimin, baita mang dakgimin on·engaha? Sakgnina manggittam gittam, gimna sakgnina manggni. Manggni, manggni. Khali bimarara on·enga, biparara on·enga? Bima bipa dake. Bima manggni, bipa mangsa. To, ini gimin na·song maiba wakni gimin training man·aha? Man·aha. Oh, man·aha. To, ia KVK ICAR maiba training man·aha? Training man·aha. Uni ja·mano na·songko select ka·a. Noba? To ia maiba, ia wak baksa aro bisong maiko maiko on·gen? Dana on·a aro samrangko on·a. Dana aro samrangko on·a. To dana chanchipe na·songna dana on·engaha. Na·de ja·manode danade brina man·jawaba. Ha? To uani gimin ja·mano mai daken, mai daken? Wakrangde ia dana gri. Bisong training on·mitingo chingna agana nike dana baksa nike wakrangna cha·ani on·gipako mix ka·emina. On·a onde? On·kan agana iko on·gen imna chari chanching. Acha, ini ja·mano na·song problems-rang maiba chanchipe sabisi maibarang ong·ode, mai daken maiba iko sampenga uarangko? Chinga ia ICAR KVK office, doctor donga? Doctor donga, inona iko okamatgen. Okamatgen. Phone ka·emna. Ba phone ka·a, phone-chiba sing·aia. Nangko mai minga? Iniran R Sangma. Na badia songni ong·a? New Walbakgre. Acha, da·alde na ia KVK-ona re·baakon ba mo? Oi, re·ba. Ina skang re·baa donga KVK? Ina skangba re·baa. Mai, ia, maini gimin re·baa, mai? Do·orangko man·jok. Acha, do·orangko man·aha. Da·ode? Da·o wakko man·enga. Da·o wakko man·enga. To ia wakni bidingo na training ra·a? Training ra·aba. KVK-oniko on·aha? Bakdilora training. Bakdiloba training on·aha. Kebioniko training? Inoba to·onira, inoba. Acha, training on·aha. To da·al na·songko baita, na·song songni baita sak maiba ia wakko man·na am·enga? Wa bakrini saksasan. Saksasan select ka·aha na·songko? Acha. To ia wakara maini, mai scheme-ni under-o on·enga KVK-rang? Ia, mai scheme, tribal? Tribal sub plan. Tribal sub plan-ni ning·o ia maiba na·songko wak on·enga ba? To ia wakara mai jat ong·a? Hampshire cross. Hampshire cross. Hampshire cross. Aro anga knaha Gungru cross donga. Gungru cross aro Hampshire cross. Hampshire cross donga. No. To khali wakraran on·enga ma ini baksa aro maikoba on·enga? Wak baksana medicine on·enga. Acha. Aro maiba on·enga. Samrang aro maiba donga. Danaba donga. Danaba donga. Acha, acha. To na·a maiba ia wak jilani maiba nokrang donga noko? Nok jok, nok donga. Nok rikaha. To inode maiba KVK help ka·jaengakon? Ka·ja, inode nok ka·ja. Help ka·ja. Ia na ande. KVK-ra khali na·songna maiba khali wakko on·enga, wak, aro danarang. Dana wakko. Acha, maiba na chanchipe maiba sabisirang maibarang ong·ode na·a maidekin maiba uno care ka·a? Uno da·o maibaniko, ma'am-niko maiba number ra·angenga. Acha. Maiba ong·ode phone ka·ake aganatgen. Acha, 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 acha. Maike saenga sajaenga bisong maikoba instruction on·gen mo. Ua gitasa maiba joton ka·enga. Acha, ia maiba wakko man·emina na·a kusi ong·ama? Kusi ong·a. Bilongen kusi ong·a. To, acha, acha. Aro anga knaha maiba ia ICR-ba aganaha na·song wakkode name jilboha. Chanchipe next-o bisarang man·a ong·ode na·a gipinna paldabeha. Ia ICR-na kobor on·boha. ICR-an KVK-an maiba iako briaignok, briminan gipinna on·ataignok. To anga aganaignok oe name jilboha. Ukon anga aganeminan na·a inon nainaha. De, de. Acha, ambi nang·ko mai minga? Litoni D Sangma. Badia songni ong·a na·a? Nengja Bolsukrini. Nengja Bolsukrini ong·a. Ina skang na·a maiba ia KVK ICR office-o iba donga? Iba·a. Iba·aha. Oe. Maini gimin? Anga me·surangni gimin iba·a. Me·surang. Oe, dambong bitsirangni gimin iba·a. Acha, acha. To na·a dambongrangkoba ra·kengaha? Mijao ra·angjok. Acha, dambong tarienga? Oe, dambongkoba tarienga. Acha, da·al ia programo maini, mai programo ibaha na·a? Wak jilani programon iba·a. Acha, ia wak jilani training man·a na·a? Man·a. Acha, acha. Training man·a. Da·al mai, na·song songni baita sak man·enga wakara? Chinga sakbonga man·onga. Acha, acha, baita mang dakeminan man·enga ia? Manggni gni dake. Manggni gni. Maiba inode khali bimarara on·gen ma bima bipa dake? Bima bipa dake. Bima bipa dakeminan. Khali wakan on·enga ma maikoba aro on·enga ma wak baksa? Dana on·onga. Acha. Sam on·onga. Acha, acha. Na·songni ia chanchipe wak ra·eminan jila ka·anio maiba mandika ong·ode na·song maidekin maiba uko ka·a? Ia mandik ong·oba jilaigen chingade. Ong·ja, ong·ja, maiba chanchipe sabisirang ong·ode? Sabisirang ong·ode madamna kobor on·gen. Kobor on·a, madam mai samrangko watata ama mai? Madamrang samrangko on·atenga. Acha, na·song songo iangeminaba nirok ong·ama? Oe, nirok ong·a. Acha, acha. To ia wakko man·emina na·a kusi ong·a? Bilongen kusi ong·a angade. Kusi ong·a. Acha. Ina skang na·a aro maikoba man·a donga? Jila ka·ani? Do·gep man·jok, do·o man·jok. Acha, do·gepba do·oba man·aha. Oe. Acha, gimikan tangtoaima? Tanga. Tanga. Oe. Aro uarangoniko alamala lap man·a? Lap man·a. Lap man·a, palahama da·oba dongke? Mitamko pala. Baita tangkarang man·aha? Do·gepko 500 dake. 500-ni baita mang pala? Do·gepkode palkuja, jila rongkuaha. Da·oba? Oe. Aro do·oko paljok. Acha, acha. Oe. Bitchirangkoba peama? Bitchi kuelalni do·oba bitchi chi·jok, chi·a. Oe. To na·a ia maiba ICR, KVK office-kode maikoba agana sikama? Mitelna sikama maiko? Mitelna sika angade. Acha. Oe. Nang·ni maiba indita help ka·ani gimin? Oe, angna jilna ka·na, ge·na bakna on·ani gimin bilongen kusi ong·a, mitela. Acha, acha. Acha, nang·ko mai minga? Angni bimungko Alice M Marak minga. Acha, na·a badia songni ong·a? Anga Bolsalgre songoni mande ong·a. Acha, acha. Acha, na·a ia office-o na·a first time ibaima, ina skang iba? Una skangrang re·baa donga. Acha, acha. Una skangde maini gimin re·baa? Una skang anga me·surangni gimin re·baa. Me·su bitchilrangko man·anga. Acha, acha. To da·al aro mai program-ni gimin? Da·alde wak jilani program-ona re·baachim. Wak jilani program, ma wak distribution-ni program? Wak distribution program-o. Acha, acha. To na·song songnide na·an saksan ma ina skang? Oe, saksa. Una skang donga, dongade, da·albarang. Da·alde na·a saksan? Oe, da·alde anga saksan ong·enga. Acha, acha. Ia maiba wakara mai scheme-ni under-o on·enga? tribal sub plan-ni ning·o, scheme-ni gita on·gipa wak ong·a. Wak on·enga, ha? To, ia wakni gimin na·song maiba training man·aha? Wakni gimin training-rangko man·a. Man·aha. Da·o chinga man·enga Hampshire ingipa wakni type-rangko, cross-rangko man·enga. Hampshire cross aro Gungru cross. Gungru cross. Ma, nang·ni nokode wakrang donga? Wakrang donga. Donga. Da·ode na·a maiba wak training man·ani ja·manode on·tisa scientific maidaken jilani nanga uarangkode idea man·aha. Oe, idea man·aha. Mo? Oe. To, khali wakan on·engama, aro maiba ia baksa aro maiba bosturang on·enga? Wak baksana sam on·enga. Acha. Un baksana cha·ani. Cha·ani danako on·enga. Danako on·enga. Acha, acha, acha. Acha, ini ja·mano maiba wak jilani ka·anio maiba na·song problem ong·ode, maidaken na·song maiba talataiaha? Wakrang saanirang dongode, inonin doctor-rang donga. Acha, veterinary doctor. Bisongna uiatna nanggen. Acha. Uiatani ja·mano bisongni instruction gita chinga jilgen. Acha, acha. To na·a kusi ong·aima da·al ia? Bilongen kusi ong·a. Bilongen kusi ong·a. Acha, acha. To, chinga maiba KVK side-onikoba chinga bilongen kusi ong·a. Chinga mande ka·dongade na·song ra·emna name dakemna chingni agana gita jilgen dake. Bilongen mitela na·simangni iako on·anina aro dingtang dingtang farmer-rangko, game ge·e cha·giparangko dakchakaniko on·enga. Uni gimin bilongen na·simangni ia department-ko bilongen mitela gisik ka·tong gimikchi. Na·songkoba pilakkon mitela. Agricultural Research with its headquarter at Umiam Barapani. Krishi Vigyan Kendra, also known as Farm Science Center, is basically a window for transferring of technology to the farming community. Our center, which is implementing various schemes for the benefit of the farming community, is distributing various inputs to the farmers. One such scheme is Tribal Sub-Plan. Under Tribal Sub-Plan, these schemes are implemented in areas where more than 50% of the population are tribal. So under these schemes, mostly income generating activities are encouraged among the farming community so that they can get some additional income for their family. So under this Tribal Sub-Plan, one such scheme today which we have selected is rearing of crossbred pigs. We all know that the farmers of Northeast as well as West Garo Hills prefer meat of pigs, also known as pork, in their diet. That is one of their preferential diet. However, we find that there is a huge gap between demand and supply of this particular meat. Hence, keeping that in mind, we have selected some improved and crossbred pigs to be distributed among the farmers, especially the female women farmers, so that by rearing the piglets they can enhance their income. Today we are distributing 62 numbers of crossbred pigs among 30 women farmers coming from different villages of Garo Hills district, especially West Garo Hills district, so that by taking the piglets back home, which is mostly of crossbred type, they can rear and increase the production of meat, so that the demand between the supply can be satiated among the farmers. So with this aim, today we are distributing the pigs to the farmers, as well as this is the first phase of the distribution, and the second phase will be distributed very shortly. So not only piglets, we also distributed along with the piglets different feed of the pigs, medicines as well as vitamins, so that the farmers, when they face with some crisis during the rearing period of the pigs, they can use those inputs and boost the production.